Bukhuk Sanjana no nogo tani tobokha bini buma ni khuktwi no gam khe khanai nidi tani bagwi tobokha. Hwnkhe nini sorok bahai tabuk? Kisa phano hamya? Khe bai kok tam kwchana muchung kisa lukurokno sadi. Ang khe to lukurokno to ma kheno kwchana muchungo. Tasa mwnai bohor bai mwnai bisani dara teno lukurokbo nugwi chubachu ma ba lukurokbo nainarok muchung khna. Hwnkhe abono iko chini rwi khai to tabuk jora tei khe hamya ko. Hwnkhe bohok rokbo manthai sajagwi tongo ta, hopung rok ma thwiya iko adini wng tongo ta. Hwnkhe abono iko bono oro khaiwi khe phano jogajog masa kwrwi bo wngkha chwng. Tasa phone bo kuno tower rok maya. Hwnkhe chwng miya se siwi oro o tamo wifi dai tamo. Wifi. Abo naharwi chwng kok rok ma salai kha, iko bini mama kok salai kha. Aboni swkang khe chwng aswk khe phano jogajog se kwrwi kho. Hwnkhe mwnai pohor song bai kok sana bo chwng kuno, mwnai kisa song bai kok sana bo chwng kuno wngkha line kwrwi kho chwng. O nogo hwnkhe chini wngkha se man phaiya, man phlaiya. Hwnkhe ika abono oro chwng tonglaima bo salo 20,000 rok, hwnkhe tei o bini tai khorcha rok, iko abono ta, bai khe tongo, iko abono dino se lama bai tongo 20,000 rok, 30,000 iko ate khlaiwi bai tongo. Tei abono lukurokbo khe naijak si tongwi ko, naina muchung bai khna lukurok. Karon chubai chwng phaiya jama ba mwnai pohor bai mwnai bising dara tei lukurokbo nugwi chubaui chwngno chuba sopai. Lukurok dara tei chwngno chuba tei sopai kha tini sopai jak bai kha chwng. Tei iko chini rwi khai tabuk bo, kole komiya kho. Bohok rok ma khe sajago, hopung ma thuya, ika twi rok wng tonglai, ta chwng tabuk. Da akon.